Hello guys, welcome back to my channel. Tini ang norokno phunuknai ani Valentine Day ni bagwi ani kaisa special borok ano gift surprise rwmani, abo ang bo saimaya, norok loge loge ang bo tabuk saimanai, tabuk ang unboxing khai phunuknai norokno. Hinkhe, so, phaidi hinkhe chwng nailainai. Tada! Omo tabuk Flipkart ni tam saimaya, but soft soft khe romna tongo. I'm excited. Phaidi hinkhe chwng khuluk lai. Hello. So, omo no ani surprise. Ang belai kheno surprise khe ma tongkha, tamni hinkhe ang Teddy aswk khe hamjago, aswk khe hamjago je ani special person ano gift khaikha, ang belai, belai, belai khe hambai yapharo bono. Cute. Hi. My Teddy. Joto subscriber no hi hindi. Hi. So guys, norok jodi ani video kwtal kwtal, naithok naithok tei unboxing video no nainani hwnkhe subscribe khaidi ani channel no tei gana tongmani abono bell icon no click khaidi tei datino jotoni slai swkang video naina bagwi nukna bagwi hambai.